Halo guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini kalian bertemu lagi di channel sama kelihatan. So guys, di video kali ini aku mau bikin haul. Itu ada haul baju, haul boneka, haul toilet, haul squishy. Dan itu cuma bakal barang, cuma 5 item. So yes, sebelum lanjut video ini aku ingin kalian like, comment, subscribe. Oke, lanjut. Let's get started. Guys, ternyata ada sepatu dan ada custom di mall itu tapi dari yang lain itu aku belinya di toko. Dan guys, yang pertama aku bakal nunjukin boneka dulu. Boneka itu aku dapat ini aku dapat dari game master. Lucu banget, ini tuh warna pink guys, unicorn dari mesin capit boneka. Next item itu item kali itu aku ada ini tuh bajunya itu baju mami aku, ini warna pink. Aku juga beli sepatunya. Ini bisa buat aku juga. Ini punya mami aku guys. Aku beli sepatu juga. Aku bakal kasih tahu harganya. Ya, sepatu ini bajunya itu harganya cuma 25.000. Aku bakal kasih tahu harganya di sini. Next guys, sepatunya berbasis kepanjangan. Ada sepatu koko aku, ini tuh harganya 200.000. Ini tuh sepatunya gede banget. Ini merek RDS. Dan harganya di sini. Ini kita genapin aja di 200.000. Next guys, aku tuh ada karton ini. Ini karton itu bisa buat apa gitu, aku beliin aja biar bisa buat background gitu kan. Jadi aku beli aja karton ini. Tuh karton Manila. Dan next kita lanjut strawberry itemnya. Dan ini itu aku gak bakal kasih tahu harganya, soalnya kan aku dapat kalau ini harganya itu ini aku tuh masih sisa 2 lagi. Ini tuh harganya itu satuannya itu cuma 2.000 sini. Dan guys, nah kita ke strawberry aku beli 2 jepit doang. Satu jepit ini kita gitu, jepit tuh ini harganya 24.000. Yang ini 19.000, kita genapin aja jadi 20.000. Next kita lanjut ke squishy nya guys. Aku tuh beli di nut squishy ini wow bunny. Dan kita tuh dapat stikernya setiap belanja di nut squishy. Ini dari sana itu packagingnya itu tuh udah nggak di seal lagi, tapi ya aku masih suka, lucu banget. Dan ini squishy-nya nanti ucek tapi sayang itu harganya. Dan ini license-nya wow Toy Box Shop by Woponi. Itu. Ya itu lagi gendong tas guys. Tas. Aku pengen full satin, jadi ada warna birunya. Ini packagingnya banget, ada Woponinya ini. So
Dan guys, segini dulu video hari ini. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Dan bye bye guys. See you.